Halo Bunda, selamat datang di channel YouTube aku. Hari ini aku akan mereview sebuah produk yang insya Allah sangat bermanfaat bagi Bunda semua di rumah, yaitu Cesa Cold and Flu. Nah, apa sih Cesa Cold and Flu ini? Cesa ini adalah pelopor esensial oil pertama yang diperuntukkan untuk bayi. Ia mengklaim produknya 100% dibuat dari bahan alami, yaitu dari daun yang diekstraksi. Nah, Cesa ini bentuknya roll on ya bun, jadi mudah diaplikasikan pada tubuh si kecil. Serta wanginya ini wangi daun peppermint, jadi benar kata klaimnya dia 100% dari bahan alami, jadi aman bagi si kecil. Nah, selain ada varian yang cold and flu ini untuk batuk dan pilek, ada juga 4 varian lainnya, yaitu Cesa Fever, yaitu untuk meredakan panas atau demam pada bayi. Terus ada yang untuk mencegah gigitan nyamuk, ada yang untuk imun booster, ada juga yang diperuntukkan untuk bayi yang tantrum atau rewel. Nah, aku pernah punya pengalaman pada bayi aku. Waktu itu dia umurnya belum genap sebulan ya bun, dan pernafasannya juga belum sempurna kan, jadi masih suka bunyi grok-grok gitu, kayak ada yang tersumbat di hidungnya. Jadi aku kan kasihan, kayak susah gitu nafasnya. Akhirnya aku cari produk apa nih ya yang kira-kira cocok untuk bayi aku, karena dia kan masih kecil, yang kira-kira aman dan dari bahan-bahan alami. Akhirnya aku search dan alhamdulillah aku menemukan Cesa Cold and Flu ini. Cara pakainya gimana sih? Cara pakainya mudah loh bun, hanya Bunda oleskan saja di dada dan tulang punggung bagian belakang bayi. Nah, terus pas aku oleskan pada bayi aku di bagian dadanya dan tulang punggungnya, alhamdulillah tidurnya jadi nyenyak loh bun, dan nafas grok-groknya itu jadi hilang. Nah, terus aku juga ada pengalaman di bunda lainnya. Waktu itu tetangga aku, dia pernah bilang katanya Cesa ini juga bisa untuk mengatasi kembung pada perut bayi. Nah, aku coba juga waktu itu karena anak aku lagi growth support, jadi dia minum ASInya banyak, terus tidurnya juga masih jam tidurnya masih belum pas, jadi kadang malam dia rewel, terus siang tidurnya panjang. Jadi aku coba olesin, jadi sebelum tidur aku olesin Cesa ini di bagian perut, dan alhamdulillah dia nggak rewel dan bisa tidur malam loh bun, jadi nggak mengganggu tidur para bunda sekalian. Nah, untuk Cesa ini aku beli di e-commerce dengan harga 30-40 ribu, kisaran segitu ya bun. Untuk beda varian, beda harga juga. Beda toko dan e-commerce juga bisa beda harga, jadi bisa bunda cari sendiri ya. Nah, bila bunda suka dengan review aku, jangan lupa di like, di komen, dan subscribe channel aku agar aku semangat untuk bikin video selanjutnya dan nge-share ke bunda semua sekalian di rumah. Terima kasih sudah menonton, dadah.